Totus cuaddus. Ona mia custa bella. Ma torrat sa prus burra. No, non mi ghetti su video. Fai su video, girada, girada, via. Ah, se fai su video. A su contrariu, come ti stai ponendo? Eh, cazzo di sci. Dai, mungi quella. Manco da portare. E si già in muglia. Tu a Cagliari tette così non ne vedi mai. Eh no, a Cagliari no, buttano due sette. Neanche in Spagna. Così non ti votano. Ma mi sei si in giro. E non ti eccitare però, eh, come tocchi le tette. Saluda a tutti, non fai. La volevo su Facebook questa, eh. Gruppo Goni. Però così c'è il sole. Sa bidda prus bella de su mundu. Aici. Eh, così sì. Fradilis chi tengu eo innoi funt is mellus de totu su mundu. Bellu. Eh, cumintzat a girare. Castia. E innoi in bidda ddu est Gianni Arba, chi est unu maistru. È un candonu. Fai, no, non mi Ah, non fai. No fai. È un candonu. Si ci 'ogan. Ma atra ci nd'at o no, Pierino? Acchiappa, acchiappa e mungi, c'è quel maschio. Fai accostiare. Guarda. Ah, sa chi la vitedda in manu de Filliu parit unu fusci. Spacciau cussu, po Mi che ti sto riprendendo Filì, bene bene come stai mungendo. Atra puru. Stavo che è sorte. Eia! Eh, ancora, ne? Aspetta. Che qua, se mannicito, te ti chiedi. Guarda il fisico. Ti basta, dai. Chiamatemi fisico di Anna Augusto.